moi que vous êtes ici. Votre père est chez nous fermier dans un domaine. Vos parents sont à moi. Je suis votre marraine. J'ai pris grand soin de vous dès vos plus jeunes ans, et je vous ai reçu enfant chez mes enfants. M'aimez-vous? Dieu merci, puisque je ne puis dire. Votre cœur parle franc. Aussi vrai qu'il respire. D'où vous vient le brillant que vous avez au doigt? Oh, malheureuse. Eh bien, vous gardez le silence? Songez que me voyant averti à l'avance, votre silence parle et peut en dire assez. Ce brillant m'appartient. D'où vient-il? Je ne sais. Prenez garde, Louison. Madame, il se peut faire qu'on soit, je le répète, obligé à se taire. Si ma bouche est muette et doit ainsi rester, mon respect pour vous est-ce donc m'écarter? Lisette peut se taire alors que je commande. Mais Louison doit parler si je le lui demande. Je m'appelle Lisette. Oui, dans cette maison. A-t-on changé le cœur aussi bien que le nom? De grâce, excusez-moi. Je me sens si confuse. Ce cœur voudrait s'ouvrir, Mais il s'y refuse. Non. Hésiter quand vous parlez ainsi, c'est trop souffrir pour moi. Cette bague est à lui. Mon fils, je le savais. Levez-vous donc, ma chère. Vous avez en tout cas mieux fait que de vous taire. Mais que prétendez-vous? Rien au monde. Et pourquoi? Puisque votre secret s'échappe devant moi, cette sorte d'audace, avec cette imprudence. On parle comme on peut, on agit comme on pense. Pensez-vous que le duc soit pour vous un amant et qu'on puisse à son gré trahir impunément? Vous croyez-vous assez pour être une maîtresse? Ma question vous choque et votre orgueil s'en blesse. Je viens de m'incliner, madame, devant vous. Mon orgueil tout entier est encore à genoux. Il peut sans murmurer souffrir qu'on m'humilie, mais non pas qu'on m'outrage ou que me calomnie. On ne doit m'accuser d'aucune trahison. Oui, cela porte atteinte à l'honneur de Louison. À mon honneur, madame? Mais pourquoi non, de grâce? Un brin d'herbe au soleil, comme on dit, à sa place? Et pourquoi n'aurais-je pas la mienne, s'il vous plaît? Le monde est assez grand pour tout ce que Dieu fait. Vous parlez haut, Lisette, et changez de langage. Ma foi, madame, c'est celui de mon village. Mon père s'en servait et je l'ai toujours pris lorsque sur mon chemin j'ai trouvé le mépris. Certes, lorsque l'honneur s'unit à la noblesse, c'est un bien beau hasard qu'il trouve la richesse, mais s'il est dans le cœur des gens qui ne sont rien, on devrait le laisser pour qu'il a pour tout bien. Mais dans cette maison, à jaser de la sorte, songez-vous qu'il se peut... Qu'il se peut que j'en sorte? Je ne le sais que trop. Et c'est ce triste pas qui m'a fait hésiter, je ne m'en défends pas. Mais je le dis encore, même étant accusée, je ne puis supporter de me voir méprisée. Que m'a-t-on jamais vu ou tromper ou trahir? Mais qu'on m'apprenne mon crime avant de m'en punir. Vous venez à l'instant de l'avouer vous-même. Est-ce ma faute à moi, si le duc dit qu'il m'aime? Si de tristes présents à regret acceptés, ces discours importants sont capables... Arrêtez! Je ne saurais vouloir ni de vos confidences, ni certes moins encore de vos impertinences. Votre maîtresse est là, pas un mot de ceci. Mon fils dit qu'il vous aime. Éloignez-vous d'ici. Puisque votre vertu se croit calomniée, vous l'avez sans peine assez justifiée. Vous avez tant d'esprit. Trouvez quelques raisons. Inventez un prétexte et quittez la maison. Mais je ne l'aime pas, madame. Toi, Lisette! Je l'écoute dire et je reste muette. Je perdrai patience à voir ainsi Et mentir. je perdrai patience à plus longtemps souffrir. Qu'ai-je fait? Votre fils riche, aimé, tout-puissant, me marchand au hasard et m'achète en passant. Sûr qu'un peu d'or suffit et qu'un mauvais condamne. Et il s'écoute, il se plaît et se répond lui-même. Et moi, lorsque je parle à force de tourments, au lieu de m'écouter, on me dit que je mens. Soit, il me souviendra d'avoir été sincère. Justice des bienheureux et des grands de la terre. Pourvu qu'un peu de mal, pourvu que dans un coin, la victime oubliée aille pleurer plus loin. Et qu'en marchant sur nous, la vanité blasée n'entende pas gémir la souffrance écrasée. Ne te fais pas trop vite un chagrin sans raison. Nous en reparlerons demain. Bonsoir, Louison.